Произошел крупный пожар. Элбэх квартиралаах дьиэ киһи көрүөх бэтэрээ түгэр күл көмөр буоларыттан киһи хараастар. Онно эбиитин киһи олоҕо быстар, оһоллонор түгэнигэр киһи өйүгэр баппат алдьархай үөскүүр. Саныырга, кэпсэтэргэ соччото суоҕун үрдүнэн бу тема хайаан даҕаны көтөҕүллүөхтээх, ырытыллыахтаах. Маннык түбэлтэ хатыламматын, тахсыбатын туһугар хайдах дьаһаныахха сөбүй? Биһиги бүгүҥҥү биэриибитигэр манна сыһыран тустаах сулууспа үлэһиттэрин ыҥырдыбыт, кинилэри кытта бүгүн сиһилии кэпсэтиэхпит. Үтүө киһэнэн күндү көрөөччүлэр, биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит, экраҥҥа көстөр WhatsApp нүөмэрбитигэр ыйытыыларгытын, этиилэргитин ыытыҥ, эбэтэр студиябытыгар эриэн кэлин. 42 38 97. Студияҕа ыалдьыттарбын ыҥырарбын көҥүллээн, Иннокентий Михайлович Андросов Саха Республикатын нэһилиэнньэҕэ олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйар судаарыстыбаннай кэмитиэт бэрэссэдээтэлин бастакы солбуйааччы, Аял Ануфриевич Вензель Саха Республикатын баһаары утары охсуһар сулууспа судаарыстыбаннай тэрилтэ салайааччыта, Вадим Русланович Капитонов дойду ыксаллаах быһыыга-майгыга министиэристибэтин Саха сиринээҕи управлениетын отделын салайааччы, Эдуард Игнатьевич Устинов, Республика баһаары утары охсуһар сулууспатын сэрэтэр үлэҕэ отделын начальнига уонна Семен Владимирович Ядреев, Нам улууһун Үөдэй нэһилиэгин баһылыга. Үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Чэ бу хомойуох иһин быйыл саас киһи оһоллоох баһаар элбэхтик таҕыста. Тоҕо манныгый диэн үгүс киһи айманна. Ол курдук бу Өктөмҥө, Мэҥэ Хаҥаласка, Уус Алдаҥҥа уонна да атын улуустарга буолбут баһаардар төрүөттэрэ тугуй диэн. Бастаан ыйытыгы көрүөҕүн биһи корреспондеммыт Дьулус Иванов Дьокуускай олохтоохторуттан бу туһунан туох санаалаахтарын туоһуласта. Эн санааҕар бу дьон эчэйиилээх баһаар тоҕо элбээтэй? О, бэти. Техника безопасности при пожаре соблюдай, да, вот. Основной он болот. Безопасность туохтаабаттар соблюдай даабаттар. Онто киһи хайдах даҕаны оннук буол дии санаабат буоллаа дии. Бу туохтан эрэ буолла, бу туохтан причина суох дии саныыбын. Оннук буолан хаалар түбэлтэ олус хомолтолоох, конечно. Онтон эрэ бу техническэй эрэ боппуруостартан бу баһаар буолар диэн киһи эппэт. Хайдах баара буолуон сөп дии саныыбын. Бәдем Гаастан диэн буолар. Уоттан. Дьиэм эрэ мас дьиэ элбэх буолла, тумайаллар ба. Оту дьиэлэрбит эргэрдэхтэрэ дии. Оннук ини сноска барыахтарын наада буолуо. Атын холоро чааһынай дьиэ. А, олох чааһынай дьиэлэр да. Электриктэр куһаҕаннык үлэлииллэрэ буолуо. Дии. Ол иһин онон барар ини уот аныгы үйэҕэ. Оттон электриканы куһаҕан оҥорор буоллахтара качествота суохтук. Ну, человеческая беспечность, безответственность. Ол дьонтон арыгыттан иэн буолуо санаабар. Самая большая, наверное, причина это алкоголизм. Когда человек так курит, и там, например, сигареты или окурки там, бывает же, засыпает же, оставляет, и там мебель начинает сгорать. Но а человек в состоянии алкогольного опьянения, он же не может же понять, что вокруг происходит. Хатан этэр кыам суох, но все равно в первую очередь ответственный булуххананы болу. Из-за халатности людей в Ладе нужно всегда быть внимательным. Сөп дьэ курдук дьон этиитин санаатын иһиттибит, онуттан биэриибитигэр аргайдык киириэҕиҥ. Бастатан туран бу баһаар сүрүн төрүөттэрин сиһилиир ытыаҕыҥ. Туохтан тахсарый диэн. Оттон түүкээһинэн күүхэ кыраны көрөөччүлэр. Бастатан туран бу баһаары утары үлэлиир өрөспүүбүлүкэ тэрилтэлэрин туһунан аҕыйах тыл этиэм этэ. Дьон табатык өйдөөтүнэр диэммин. Ол курдук бу Саха Республикатын территориятыгар 5000 киһи курдук, 5000 ахсааннаах киһи бу баһаары утары үлэҕэ үлэлииллэр. Бу ыксаллаах быһыы-майгы Хахаринааҕы халаатын үлэһиттэрэ улахан 13 куораттары тутан олороллор, иннэ 1800 киһи үлэлиир. Вот, онтон бу тыа сирин улуустарыгар, онтон бу Чуолаан Удачнай куорат Айхал бөһүөлэгэ Алмазный крайга быйыл хас даҕаны баһаарынай чаастары биэрдилэр. 2709 киһи бу тыа сирдэрин көрөн олороллор. Онон бу республика бары улуустара, бары куораттара 800 70 тыһыынча киһи баһаарынай бурдук перекрытиенан туохтаан олороллор. Киирэн олороллор. Онон биллэн турар бу туох 13 даҕаны 105 170 нэһилиэнньэлээх пууннарга баһаары утары сулууспалар этэрээттэр үлэлииллэр. Онон биллэн турар бу үрдэ элбэх киһи үлэлиир. Онон бу баһаары эрэ умурууру буолбатах бу профилактическай үлэнэн ону хайтах тэрийэн ыытыынан, онон биллэн турар баһаар буоллаҕына дьонно тиийэн умурууру үлэтигэр үлэлииллэр. Күн аайы тыһыынча курдук киһи сулууспаҕа таххар боевой постка. Онон бу боевой технический регламент быһыытынан кинилэр дьэ дежурствоны ыыталлар, онон баһаар буолан дьэ уул үлэтигэр киирэллэр. Онон ити билиҥҥи бу сюжетка көрдүбүт дьон хөпкө этэр. Хас биирдии баһаар буоллаҕына бу биһиги ыксаллаах быһыы майгыга хакайрына хаалаабыт анал үлэһиттэрэ отделлар, онон биллэн туран бу республика баһаар утары сулууспатын үлэһиттэрэ анааны оҥороллор. Бу туохтан буолла, тоҕо буолла, онон биллэн турар бу баһаар умурууру бириэмэтигэр буолла дуһуохту диэн төһө хойутаан биллэрдилэ диэн барыта анализтаны оны биллэн турар киһи өлүүлээх буоллаҕына бу следственный органнарга бериллэр. Вот. Онон биһиги тон хаамай ол көрдөрүүбүт диэн бу баһаары утары үлэлиир тэрилтэлэр, онон бу биһиги комитеппит үлэтэ бу хайысхаҕа буолар бу баһаар ахсаана элбээһинэ чааһына, оны биллэн турар хайаан даҕаны бу киһи өлүүтэ. Онон бу 2021 жылга үктэнэн бараммыт билигин бу манныгы квартал түбүгүнэн быйыл 600 599 баһаардаах. Бу икки өттүттэн холбооммут. Онон бу где-то онтон тахха бырыһын элбээн турар. Былырыын балаҕана бу кэмҥэ 500 баһаар буолбут. Оны тети хыла биһиги бу элбэх хылларыгын бу анализтан көрөбүт. Төһө чииребит иден туппу боллаҕына хүннүнэ хин биир кини буола турар баһаар. Онон биричинелерин неме барытын араараллар бу ханны биричинен буолла диэн. Очону ордук ханнык төрүөт элбэҕи? Оттон дьэ манныгы тонах сааҥҥа бу электрохаһайство диэххэ ытар. Ити тэн аһаллар ди бу кырдьык даҕаны уонна тахаарбах диилэрбит төрүөт буолаллар. Онон ити алкоголизм индиятыр бу арыгыны иһээн оннонтон алта бырыһыҥҥа сылдьабыт. Онон буолан ити барыта учуоттанан онон биһиги тоҕо иимен оннук буолла ханнык улуустарга буолла диэн улуустарынан түҥэтэн хотугу улуустар диэн киин улуустар диэн куорат иһинээҕи биричиинэлэри барытын арааран үөрэтэбит. Онон бу икки улуус кинилэр холбоон дьэ бу профилактикаҕа үлэлиир отделлар бааллар. Олор буоллартан дьэ биһиэхэ дааннайды биэремит биһиги бу комитеппит биһэттэн туох ба биһи ити хайысха политикатынан бу нормативный документтары бэлэмнээһинэн бу ыксаллаах быһыы-майгыга главный управление биир Онтон Иннокентий Михайлович бу ити өктөҥҥө бу тахсыбыт баһаар биричиинэтэ быһаарылынна ду төрүөтэ? Бу билиҥҥи кэмҥэ кини хилиэстиэҕэ сылдьар. Онон официальный бу мантан буолла диэммит биһиги этэр кыахпыт суох. Ол гынан баран кини үөрэтиллэн баран хайаан даҕаны онтон түмүгэ кэлэр. Ол түмүк кэлэр онтон дьэ итэппитим курдук ону үөрэтэммит хайтаханаммыт бу хайысханы бүүрүүбүтүй, эбэтэр хаба тутабытый, эбэтэр туора хысқаллаахпыт туһуохтуй үөрэтии буолар хүннүнэн. Отон хүннүнэн тинник онотон биллэн турар ити билигин тыа бу икки өттүнэн көрө буоллахпытына холобура бу бу республика государственный бу баһаар утары тэрилтэтин ахсааныгар баһаара элбэх. Ол буоллаҕына хүннүнэн биһиги тыа сирин көрө буоллахпыт дии. Бу республика региональнай боломуочуй быһыытынан. Онон ол тыыбыт дьиэбит эргэрэн иһэр, бары үйэҥ арыттан ордубут дьиэлэр, онон ол тыа дьоно кыамматтар енді диэхпин наада электрохаһайство кини хаһан доларыйбат. Иннинэн хаһан эрэ киниһин биир Кыратык дьэ замыкайдан умайар. Ол оннуттан хороҕор бэйэлэрэ көрөн умулларан иҥиннэн хаба тутуу буолар. Онтон ханна эрэ туоҥа дьэти түүн утуйа умайдаҕына дьэ эмсэҕэлээһин улахан содул буолар. Оччотугар булаана бу баһаартан сэрэхтээх буолуу хас биирдии киһи эппиэтинэһэ диэн этии сөп да, ким эмит итиннэ санаатын этэр. Үтүө күнүнэн, Виктория, үтүө күнүнэн, үтүө киэһэнэн күөх экран көрөөччүлэрэ. Конечно, мен туохунан федеральный закон 69 федеральный закон пожарная безопасность законунан хас биирдии киһи дьиэтин баһаарнай өттүнэн бэйэтэ көрүөхтээх, кимиэхэ даҕаны сүктэриллибэт. Именно собственностька баар квартира бэйэтэ собственность, собственник квартира бэйэтэ көрөр. Баһаарнай безопасность хайдык методикалаах баһаарнай безопасность ылаларын бэйэтэ билинэр. Холобура, баҕар ол автономный извещатель туруору эбэтэр буллааны пожарная сигнализация туруору оннук бэйэтэ бэйэтин туһунан көрүнэр. Кыаҕынан игин. Кыаҕынан, бу кыаҕынан көрүнэр. Конечно, имбиринник случайдар төһө да оборудование ата оборудование, именно оборудованиены уонна көрүөххэ наада сертификатын, сертифицированный холобура көннөрү те туох да диэн эппэппин, конечно, китайскай ен оборудованиелар бааллар, биһи туох тутуар эппиэттээбэт, холобура туохтар кинилэр түргэнник үлэлээн бүтэллэр, ол туһугар холобура оннук тутта сылдьар киһи бэйэтэ успейдаан көрбөт чинчиммет диэн. Кэмигэр уларытымыан Кэмигэр уларытымыан сөп бу. Сөп, биһиэхэ көрөөччүбүт эрийэн кэллэ. Истэбит. Үтүө киһэнэн. Иллэ да шөйдө. Иһиллэр, ыйытыгытын истэбит. Үтүө күнүнэн. Санааларбын этиим эрэ, Дьокуускай куоратта Уйбаан Турантаев. Баһаар биричиинэтэ диэн бу кэлин бириэмэҕэ тутуу материаллара аһары түргэнник умайар материаллар баар буоланнар барара төрүт чуолкай. Онон сибээстээн мин маннык этии киириэн сөптөөх этэ буоллаа дии. Баһаарынай өттүлэриттэн тутууларга умайар биэсистибэни бу киһиэхэ удовольствие буортулаах биэсистибэлээх материаллары булгуччу бобор туһунан эттэ. Ити бобулуннаҕына эрэ баһаар барыта кыччыан сөп. Оттон мас диэн умайыыта буолла, мас диэн мээнэ умайбат. Мас диэн дьигинэн умайдаҕын даҕаны киһи доруобуйатыгар улахан куттала суох. Умулларыахтарын сөп. Иэн аахайдаай. Уйбаан, үтүө киэһэнэн эн тукуруутун ити хүддээ сүйдүттэн боппуруоһу туруоран этэҕин, мин инне олоһу билэһэбин. Ити түбэлтэ оттон биһи кадыбытыгар кэпсэтии бу министерствоны кадыланан буола сылдьар. Тоойуоха кыдьык бу омук материала кини үксүн дьону лүүтэти буруоттан буолар, тумнастан. Тоойуоха кини тон химическай буккаһыктаах буруо быһылаах, онон тон этэргылыбы били барта пшита иһин буоллаҕына дьиэни кыайан түгэнин мунан биэрбэттэр. Ол түбэлтэ били киһи утуйа сытан түргэнник барар. Онон бу билигин вообще бу тутууга чааһынай тутууга регламент киллэриэххэ диэн тон уже этиилэр элбээтилэр. Уонна арааһа ити олоххо киирэрэ буолуо диэбит. Тоойуохха билигин бу чааһынай киһи дьиэ туттар буолаа кини холобура бу баһаарынай өттө буоллун, уутун өттө буоллун, ити удобство өттүнэн диэ дьиэтин тутуутун бэрээдэктээһин ыытыллыахтаах. Өччөҕүнэн кыдьык оннук ирдэбил кэнэҕэскитин турар буоллаҕына бу чааһынай киһи бэйэтин кыаҕынан көрөн ханнык эрэ типовой вариант ылан тутуохтаах. Онон хаһан даҕаны буоларын курдук холобура бу баһаарынай өттүнэн бэйэтин кутталыһуохпулунун хааччыйарга биллэн турар бу аналлаах инспекциялары кытта көҥүл ыллаҕына эрэ дии киириэн сөп этэ диэн. Оччоҕуна арыйда куттал аччыата диэн. Уонна то ити омук табаардарыгар оттон ити дьон бары билэллэр. Холобура биһиэхэ оттон бу эдиэктиктерин бары этэллэр ди. Бу эн омук кэннин ылыма тоойуоха кини кылгас кэминэн олохтон тахар эргэрэр диэн. Эбэтэр була кини ханна эрэ ууллан бэйэтин кытта замыкайдаан баһар буолу диэн. Онон иннэ буоллаҕына миэнтэн кэккэ тиилэр бааллар, онон ол барыта олоххо киһи киирии диэн эппэт тоойуохаттан билигин ханнык баҕарар предприниматель ханнык баҕарар табаар аҕалан атыылыыр көҥүлэ сертификаттаах буола атыылыыр буоллаа дии. Онон арааһа ити олохпут тутуубут культурата үрдээтэҕинэ ити хайаан да киириэхтээх диэн мин олох эрбиллээхпин иннэ. Сөп өссө ким итиннэ санаатын этиэтэ ити. Холобура олорор дьиэҕэ регламены киллэриэхтэрэ диигитта чону инникитин. Ол ол хайаан да киириэ тоҕо билигин сүрдээх ытык турар уонна кэпсэтии Онно саамай сүрүнэ чоҕуна бу тутуу материала куттала суох буолуохтаах буллаа дии. Ота кини оннук буолла. Оттон кини холобура дьиэ тутар буоллаххына киһи хайаан даҕаны механик туох пропитка диэн баар дии. Баһаары турар холобура түргэнник умайбат пропиткалаах буолуохтаах буолуо. Эбэтэр ол проводалар буоллаҕына бырайыгын оҥордоххуна эн билити элбэх тугу прибору холбоотоххуна кини ону уйар буолуохтаах буолла. Биһини үксэ онтон буолар. Били кипятильниги кытта атын плитка холбоотоххуна кини ханнара тиийэн ууллар буолла. Хас эмэ күн туруа онтон ууллан замыкайдыыр эн буолла хуоххун онну айан тахар буолла. Холобура. Оннук буолат аялын. Ото бу маннык алдьархай буоларын ким даҕаны билгэлээн өтө көрөн билбэт буллаа дии. Ханнык баҕарар киһиэхэ буолуон сөп. Онуоха билигин бу аныгы үйэ ирдэбилинэн араас техника баар буолла холобура сэрэтэр сигнализация буоллун, өссө туох баарый огнетушитель буоллун. Итиннэ өссө тугу эбиэххэ сөбүй ити испиэһэккэ? Туох баар буолуохтааҕый? Булгуччу Аян Онуфриевич. Эдуард Игнатьевич. Эбэтэр Эдуард Игнатьевич. Күннэн. Антон билигин именно сүрүннүүр требование вот именно туохха бу баһарнай баһартан сэрэхтээх буолууга требование вот туох кэм буолар. 123 нүмердээх федеральный закон 2008 сыллаах ылыллыбыта, 2009 сыллаах үлэҕэ киирбитэ, кини туохтур ну, как бы требованияны бартын регламенныыр как бы. Чуолкайдаан берер. Чуолкайдаан берер, но вместе с тем туох ну, почти сылайы туох уларыйа киирэн биэрэн иһэр. Бу Иннокентий Михайлович эппитин көрдүк. Хим бир ханнык эрэ требование кытаатар, ханнык эрэ требование сымныыр да. Онно билигин боллаҕына сүрүннээн бу быйыл тохсунньу маҥнайгы күнүттэн сокуоннай күүһүгэр саҥа быраабыла киирбитэ. Оттон били урукку быраабылалар саҥа редакциялара диэххэ сөп туох правила противопожарного режима в Российской Федерации диэн. Ол именно основной требованиялар ити быраабылаларга бааллар да. Ону холобура ити олорор дьиэлэргэ баһаартан сэрэхтээх буолууга требованиялар аттан минимальный оҕустар билигин как бы. Например, ити бастаан территорияттан хаҕалаатахха ну, олорор дьиэ территориялара горючай материалтан хаппыт оттоон ин барыта ыраастаныллыахтаах. Ону кытта ити противопожарнай расстояниялар диэн бааллар. Ол расстояниялар туохтаах ну, киһи тутуһуохтаах халайааччылар уонна гражданнар тутуһуохтаахтар. Например, били мас дьиэлэри ыллахха дии, например, икки этээстээх уопсай дьиэлэр территорияларыгар онно противопожарное расстояниета 15 метртэн аҕыйах буолуо суохтаах. Онтон ити чааһынай дьиэлэргэ ол расстояниебыт 6 метрттэн кыра буолуохтаах туохтар именно ну, строениелар иккардыларыгар. Ну, атын киһи территориятыттан эбэтэр олбуортан ну, не менее 3 метров. Ити баһаарнай быраабылалар хем бир олоҕураллар били атын требованияларга. Строительные нормы и правила, своды правил в строительстве и так далее. Ну, конечно, сүрүн киһи ону туохтаабат, ну, тутуспат. Ну, электрикаҕа меннук быраабыла бар, но тем не менее, ну, дьон в основном тутуспаттар. Ну, эти баһаар тахсар причината это ведь туох диэн, ити неосторожное обращение с огнем диэн. Ити барыта туохтан тахсар. Именно били ото культурабыт намааҕыттан диэх хаһап. Культура пожаробезопасного поведения диэн туохтан. Ону, ну, хас биирдии гражданин бәте социальный эппиэтинэстээх буолуохтаах. Оттон бу бу Эдуард Игнатьевич эһи билин аяттыгит бу проводканы уларытыы саҥардыы диэн. Инне саҥа дьиэҕэ чоҕуна ким тардыахтааҕый диэн бу көрөөчүлэр бу ыйыппыттар WhatsAppка. Оттон, например, кинилэр тугу ыйыталлар быһыылаати чааһынай дьиэни. Чааһынай дьиэни ыйыппыттар. Кэтэх дьиэҕэттэн били бу мин иннибин эппиттерин көрдүк. Кэтэх дьиэҕэ туох оттон хаһаайын бээтэ эппиэттир. Домовладелец или собственник, да. Ну, конечно, электро то электрическая сетимин, онно электроприбордары, электроустановкалары Ким именно специалистка оҥотторбут ордук. Ол специалиһиҥ анал үөрэхтээх буолуохтаах уонна анал көҥүллээх буолуохтаах. Допуск. Сертификат. Ага. Оттон бу элбэх квартиралаах дьиэҕэ били хаарбах туруктаах буолаллар дүүксүн. Иннэ проводканы ким уларытыахтааҕый? Ити сокуон быһыытынан именно квартираҕа квартира съемщик, арендатор или ну, собственник эппиэттиэхтээх. Кини бээтин Оттон управляющие компаниялар иннэ Управляющие компаниялар именно места общего пользования. Это ну, подъезды, коридоры и так далее. И территория, вот, территория. Собственник. Сөп биһиэхэ көрөөччүбүт эрийэн кэллэ. Үтүө киһэнэн истэбит ыйытыгын. Алло, здравствуйте. Бу Дьокуускайтан эрийэбит. Мин саныахпарыттан бу баһаар элбээһинэ социально-экономическай туохпутуттан, балаһыанньабытыттан тахсар диибин. Проводкабыт игин били уларыйыыта сыаната элбэх, противопожарный установкалар туруорааһын сыаната эмиэ үрдүк. Онно эмиэ хайдары хонтуруоллууллара буоллар диэн. Ити мааҕын Турантаев эппитигэр эмиэ материал сыанатын таарыйбыта дии. Материал, материал сыаната эмиэ холобура ити тастан киирэр материал сыаната чэпчэки буолан чэпчэкитин ылабыт буоллаа дии. Ол иһин үксэ онтон тахсар. Социально-экономическай. Сөп, эти социально-экономическай төрүөккэ. Олох сөпкө этэр. Ити Марина этэн аһарбыкка кыратыга биэххэ сөп. Холобура ити биһиги тыһыылбы сорукпут диэн бу баһаарынай хулуусбалар эмиэ хаамай биир сүрүнэ баһаары раннее обнаружение эдде Сэрэтэр. Төһөнөн түргэнник баһаар туһунан биһиэхэ тиэрдэллэр даҕаны оннотон оччоҕуна кини умулларар хатыыр буоллахпыт дии. Ону хоргор төксүн түүн дьон күүскэ тыаһатар иин кэмиэр буолан били хойутаан кэлэр. Ол иһин буолла дии билигин бу хас да сыл буолла бу Саха Республикатын правительствотын тон дьаһалынан кэккэ хокуоннар тон хокуоннар дьаһаллар ылыллан тураллар. Холобура бу социальнай объекттарга, бу интернат школаларга, оскуолаларга, балыыһаларга бу кырдьаҕастар олорор дьиэлэригэр туох извещателлэр туруортааһын диэн. Ол аата баһаар буола кини тыас таһаарар, эбэтэр буола бу бу кэлин тугу туттан эбит АДПИ диэн. Ол аата автоматический дыма дымовой пожарный извещатель диэн. Ол буоллаҕына эмиэ буруо таҕыстаҕына кини онно улуйан барар. Киһини уһугуннарар. Вот. Иннигинэн онон тукан буоллаҕына билигин тупсаран иһэллэр онтукан буолла бу киһи хуотовой телефонун киллэрэн дьиэтигэр ол тыа сиин баар буола эмиэ кинигэ биэриэхтээх. Эбэтэр буоллаҕына ол оннук интернетинэн тугу суох буоллаҕына эн хас да иһиргэ тураман буруобатын холбоомон эмиэ туохар биэриэххин сөп телефоҥҥар. Ол оннуктары бу кэлиҥҥи сылгаттан биһиги былаан быһыытынан бу биһиги художественнай баһаарынай комитеппит уонна биллэн турар федеральнай баһаарынай сулууспа эмиэ булуохтаах туруортаатыбыт уонна туруортуу сылдьабыт. Быйыл холобура түөрт улууска туруордубут те тыһынчылыны да тыһынчылыы штуканы ыламмыт биһиги үлэһиттэрбит туруордулар. Билигин буоллаҕына бу хаамай эмиэ биир интэриэһинэй бу хэрити үлэтигэр диэммит бу госкомитет уонна бу биһиги тэрилтэбит буолан биир тугу били урут вызов кузов диэн баар этэ дии. Бу куорат иһиттэн туох баар хаарбах эргэ массыыналары таһааран барытын свалка туттарыы диэн буолта. Үс тас сылы быһа барбыта. Оннук курдук буола биһиги бу установи АДПИ предупреди пожар диэн акция оҥордубут. Онотон бу ааспыт нэһилиэк бүтүүтүгэр хаҕаламмыта. Онотон бу халаайаччылартан хаҕаламмыт дьэ кимнээххэ дьэҥинэн холобура бу тиийиммэт, түгэммэт эбэтэр бу олох тон хаарба дьиэ олорор дьоҥҥо диэн туруоттуубут. Уонна атын киһи ыытан иһиэхтээхпит. Онон түлүөбүтүн биһиги дьэ ыытыахпыт элбэх хайысханан диэн биһиги коллегаларбыты тиэрдиэхпит иҥин онон бара туруохтаах диэн. Сөпчэти туһунан биһи кылгас видео оҥорбуппут, ону болҕойуоҕуҥ. Бетте. Ну все. Думаю, что вы теперь в безопасности. Дьэ бу акция туһунан кэпсиэҕиҥ эрэ дьоҥҥо. Вот эти билигин кэпсээн аһардым Оттон улуустар холобура тарҕанар дуу эбэтэр бу улуустарга эмиэ тарҕанар дуу эбэтэр киин куоракка эрэ дуу диэн. Оттон биһиги өрөспүүбүлүкэни барытын хаппыт киһи дии саныыбын. Тоҕо билигин оттон баһаар тиэмэтэ бу биһиги олохпут дьаһахпыт хаамай биир главнай тугу буолла дии. Өстөөҕө диэн этиэххэ хахылыы дии. Умайа турабыт үлэһин буоллаҕына биһиги бу социальнай объекты эттим. Онон бу акция буоллаҕына биһиги хастаҕайыстаммыт онотон баран иһиэхтээх. Механыах бар бастан туран хыната даҕаннаха ыарахана хуох. Ол бара икки мөһөх биһонтон түөт мөһөх кадылы. Ону буоллаҕына бу Дьокуускай куорат кэһин атылыыллар. Биһи буоллантан атыылыыр чааһынай тэрилтэлэр кытта сөпсөтөммүт элбэтин диэтибит. Ону атыылаан холобураларына бэйэлэрин улуустарга нэһилиэктэргэ да таарына туруоруохтарын сөп. Эбэтэр эдэр киһи тиийэн атлаһан баран бу төрөппүттэргэ даача диэн туруорун сөп. Баһайын буоллаҕына биһиги даачаларбыт умайан бараллар эмиэ. Вот. Онон диэн туруоран холобура отон ыйылаата даҕаны эн хаттары көрөр буолан туора буолла диэн. Онон дэнник үлэлэртэн те биир хаамай туохпут арый да киэҥник ылыахпыт диэмит уонна өрүүппүт киһи санаалаахпыт. Сөп биһи хаттан көрөөччүбүт эрийэн кэллэ. Үтүө киһинэн истэбит. Алло. Өктөмтөн эрийэн кэллилэр. Сөп саҥарыҥ истэбит аха. Алло. Аҥарабын да? Саҥарыҥ аха истэбит. Үтүө киһинэн хойутаан буоллар ити холбоотум баар эппиттэрэ буолуо. Ол гынан баран ити мин ханаабар билин да холобур ити баһаарынай службаларга манна холобур нэһилиэктэргэ бэйэлэригэр иннэ бодобуоскалаахтар эбитэ буоллар диэммин холобур этиэхпин баҕарабын. Тоҕо ити водовозка кэлэр түргэн баайтык ити бэйэтигэр баар уутун ыстара хор ол иккардыгар уже атырыыппа буолан хаалар. Баҕар водовозка хойутаан кэлиэ, уулара суох буолуо, дэриэбинэ ханныргар уһуга буолуо. Билигин мин саныахпар итинник түгэннэр бааллар. Ол иһин ити этиэхпин баҕарабын. Бэйэлэригэр иннэ водовозкалаахтар эбитэ буоллар диэн. Ону туох диэххиний? Баһы буолар. Аял Ануфриевич. Спасибо, еще вопрос бердигит. Инне туох тих. Онтон биһи служба вот үрдүтүнэн 500-тэн тахха специальный техникалаахпыт. Хорох нэһилиэктэргэ водовозка бар. Диэххэ онон эти вопрос которые темете район район он нэһилиэк үрдүнэн туох оҥоһуллар план привлечения сил и средств. Ону баһылык бэйэтэ хайыр утверждает дир. Онно туох күүс барынан жилищно-коммунальный хаһайство буоллун, чааһынай киһи буоллун, бэйтин туох техникалаах буолла, онно көмөҕө ол баһаар буоллаҕына ыытар диэн былааннаахтар. Оттон именно ол биһи баһаарны чааспытыгар водовозка бар буолуо диэтэххинэ туох хорохторго бар, хорохторго тиийбэт диэн. Оттон этиэххэ наада. Но атын дьоннор эмиэ көмөлөһөллөр. Оттон конечно туох буолар. Улахан күүс көмө буолар. Сөп өссө биир көрөөччүбүт эрийэн кэллэ, истэбит. Үтүө киһэнэн саҥарыҥ. Истэбит. Алло. Алло, истэбит. Аха, истэбит, саҥарыҥ. Үтүө киһини. Үтүө киһинэн. Алло. Аха, саҥарыҥ. Иһиллэр, иһиллэр, саҥарыҥ. Иһиллэр, иһиллэр да. А, вот, ити пожарниктар чуобаатык этэллэр дии. Үтүө киһини. И ити электрик электриктери электриктери кытта тоҕо бииргэ үлэлээбэккитий? Холобура билигин ити иһи боппуруоскутугар мин өйдөөн иһит истэрбинэн лицензиялаах дьоннор эрэ уот киллэрэргэ үлэлииллэр диэтиэччи. Оттон буоллаҕына Сөп, махтал. Электричествелэри киллэрэллэр диэччи. Электричествени кинилэр эрэ киллэрэр. Оннук оннук киллэрдэхпинэ кинилэр холобура если туох эмэ случай буола түгэнэ ол лицензиялаах. Киллэрбит электрик эппиэттиир дуу, суох дуу? Баҕар түгэнигэ. Сөп, аха, ити махтал көрөөччүбүт була уоту киллэриини этте дии, уоту тардыыны баһаарынайдар эрэ эппиэтинэстээх тардыллыахтаах диэн. Оттон мин инне будук диэн этиэм этэ. Биллэн турар ити эттибит бу чааһынай кибиэтин дьиэтигэр собственник буоларын быһыытынан бэйэтэ эппиэттиир диэн дии. Ол онтон үгүс дьоннор хөбүлүү көрбүт дьиэлэрин туталлар. Сорохтор булаханнара былаан булалар, онно оннук оҥороллор. Ол онно холобура те уот киллэрдэ чуолаан ити боппуруос киирбитин быһыытынан эппиэтээтэххэ, кини ол электрик буллаҕына, ити эттибит сертификаттаах, көҥүллээх электрик буллаҕына кинен тон дугар түһэрсиэхтээх мин санаабар. Холобура эн туоһу курдук. Тон хуох кини үлэтигэр төлүүр буолла. Буолаата тон холобура бу тугун арыйда эппиэтинэстээх буоллун диэн мин холобура дуордаһыам этэ. Дуордаһым арамы дьаа маннык маннык оҥоро маннык киллэрэҕин онон маннык услугаларга эппиэттиир буолуохтаах диэн. Вот онон туппутун уураа эбин. Онон ол хүннүн антан хаччыбын төлүүбүн. Онно холобура тон ханны баа дуоругаттан бу тэрилтэлэр да иккардылары буоллун онон бат ыһыттарга даҕаны барытыгар гарантия диэннэхти. Бар оннук оҥоруохпун сөп этэ бу хылаҥаранан кэлэҥҥин көрөн кыратык тардан иҥиннээн чиҥэтэн иҥин биэрэҕин иҥин диэн холобура. Онтон хаһан да буоларын курдук онтон собственникка бэйэтэ хаалар буолла. Холобура инник буолуон сөп диэн онтон ол декален итэтэрбитин курдук холобура чааһынай тутууну будук муоһалаан иҥиннээн дьэ бырайыгынан ыытар буоллахтарына ол хайаан да ирдэниллэр буолуохтаах диэбит. Вот. Оччоҕуна арыйда оҥорор да электрик кини ыксаабакка сүрдүн оҥорон хаачыстыбалаахтык оҥоруон сөбөбүтэ буолуо диэн санааттан этэ. Сөп дьаны тыа сиригэр баһаарынай сулууспалар хайдах үлэлииллэрин кэпсэтиэҕиҥ. Холобура бу куоракка киин сиргэ уоту торохсор сулууспалар бааллар, суһаллык үлэлииллэр үчүгэйдик. Онтон бу тыа сиригэр олох атын хартыына дии. Холобура баһаарынай сулууспалары сарбыйан нэһилиэнньэ ити өттүгэр хадары көмүскэлэ суох хаалбыт курдук дьэ. Итиннэ туох көрүү баарый холобура? Кэпсиэбилиннэр. Билигин нэһилиэккэ баһаарный час суох буоллаҕына, федеральный дуу, республика киэни суох буоллахтына, онно добровольной пожарной команды, онно дружина диэн тэриллэн тураллар. Уопсайа 305 курдук команда бар. Икки аҥаар тыһыынча курдук киһи Главное управление МЧС-ка туохка регистрацияланан тураллар. Кинилэр бары билигин техникалаахтар. Аны государство кинилэргэ кинилэри таҥастарын, саптарын үөрэхтээн уонна страховкалаан биэрэр. Ол бартын хааччыйар. Уонна кинилэр онтон үлэлээтэхтэринэ, баһаарга кыттар буоллахтарына, либо профилактическай үлэни оҥорор буоллахтарына, государство кинилэргэ хаччы төлүүр. Наһаа элбэх буолбатах, но кинилэр үлэлиир туохтарыгар өп түһэр туох хаччы оҥоһуллар. Ол үрдүнэн туох диэххэ республика үрдүнэн муниципальной пожарно-спасательной части былырыын арыллыбыта. Вот. Иккис үс нэһилиэккэ пилотный проект курдук оҥоһуллан турар. Оннук кыламмыт биһи республиканы почти 99% гына охваттанан абан туллар. Онно Теникин Михайлович Отенне бурдук диэн эбэн этиэххэ Бу республика барыта 635 нэһилиэнньэлээх пуун баар. Отон мин маарын эппитим ити уон үһүн холобура бу биһиги федеральный тэрилтэбит көрөн олорор. Биһи буоллаҕына 292-ни көрөн олоробут уонна дьэ ол 262 нэһилиэнньэлээх пууҥҥа бу добровольно бэйэтинэн баҕа өттүнэн диэн охрана үлэлиир. Вот. Ону билигин буоллаҕына туох диэн бу уопсай политикаттан туох нэһилиэнньэлээх пуун дэриэбинэ тыһыынча киһиттэн элбэх буоллаҕына онно тэриллиэхтээх диэн ол республика барыта тэриллэн олорор. Тоһорох түгэҥҥэ ыраах иһин олорор суола-ииһэ уһуохта дэриэбинэлэргэ аҕыс сүүсчэкэ нэһилиэнньэлээх эми аһыллан олороллор. Онно дьэ бу биһиги художественнай баһаарынай сулууспабыт кыра ахсааннаах баһаарынай чаастар үлэлииллэр. Дьэ онно 10-12 киһи үлэлиир. Вот. Ону таһынан буоллаҕына, дьэ бу кыра дэриэбинэлэрбитигэр ол наар добровольнай баһаарынай хамаанданан олоробут эбэтэр хатта хайыннарабыт диэттэн үлэлэһэммит. Уонна бу республика баһылыга Айсен Сергеевич бэйэтин Биһиги бэрэссэдээтэлбитигэр тус хорудаҕынан пилотный проект бу былырыын аспыппыт. Ол пилотный проекка биһиги оттон хас даҕаны улууһу киллэрбиттэр, ону биһиги көрөмөтүн үөһэ бүлүүгэ астыбыт. Тоойуоха кинилэр бэлэмнэрэ үрдээх чугас этэ, онон ыраахатар оҥхой, кыракый уонна бу кэнтик хэлиэнньэлэригэр баһаарынан чаастырастыбыт. Итинэн наһаа сүдүктэринэн олороллор. Аха, итини холобурдаан тураммыт бу Кырыкый нэһилиэгин кытта скайпынан холбонуоҕуҥ. Павел Владимирович Мартынов, нэһилиэк баһылыга, уонна Степан Викторович Степанов, баһылыгын солбуйааччы, бырастыы гыныҥ, уонна Степан Викторович Степанов, муниципальнай баһаарынай чаас салайааччыта, бүгүн биһиэхэ скайп нөҥүө тахсаллар. Үтүө киэһэнэн! Үтүө киэһэнэн! Дьэ, бу эһи нэһилиэккитигэр баһаарынай чаас тэриллиитин хайдах ситистигитий? Биһиги это бу пилотнай проект хайыырын тахсарын эрдэттэн истибиппит уонна туохпут баһаарынай чааспытын эрдэттэн үс боксалаах гараж туттаммыт баһаарынай чаас иһигэр баһаарынай деполаах гына эрдэттэн былааннанан оҥостубуппут. Үбүлээһинин нэһилиэк бюджетиттэн тыырыллыбыта. Сөп, оччоҕуна хаһааҥҥыттан саҕалаан үлэлээтигитий? Ахсынньы биир күнүттэн 2026 арыллан үлэлии турар. Алта Сылтан киһи ордубут эбит дии. үлэлиир, биэс боец уонна начальник. Аха. Оттон бу дьиэ-уот, техника үлэһит өттүн хайдах быһаардыгытый? Хин биир наһаа чэпчэкитэ суоҕа буолуо дии барытын тэрийэр. Үтүө киэһэнэн үлэһиттэри буоллаҕына биһи манна эдэр эрчимнээх уолаттартан сыымайдааммыт алта киһини талбыппыт. Олору улуус киинигэр киллэрэн 10 хонуктаах үөрэххэ үөрэттэрбиппит. Уонна Сөп. Аха. Баһаарынай чааскыт оттон оччоҕуна хантан үбүлэнэрий? Үлэһиттэр хамнастара хантан төлөнөрүй диэххэ. Баһаарынай чаас үлэһиттэрин хамнастара билигин улуус дьаһалтатын полномочиятыгар үктэриллэн турар. Хамнастара онтон кэлэр, онтон бу туох объект үбүлээһинэ, объект содержаниета олохтоох дьаһалта бэйэтин бюджетыттан көрүллэн турар. Тоҕо диэтэххэ бу олохтоох дьаһалта бэйэтин туга буолар, бас билиитигэр турар буолар. Сөп. Павел Владимирович, Степан Викторович, оттон бу холобура инникитин маннык чаастары тэрийиигэ уонна сайыннарыыга бэйэҕит туох этиилээххитин истиэхпитин баҕарабыт. Маннык ыраах сытар трудодоступнай нэһилиэктэргэ маннык баһаарынай чаастары тэрилэллэрин мин санаабар олус наадалаах дии саныыбын. Оннук тэриллэр түгэннэригэр олохтоох нэһилиэк олохтоохторо бары эрэллээх уонна көмүскэллээх курдук буолаллар дии саныыбын. Ото бу оччоҕуна көдьүүһэ хадара балаһыанньа уларыйда да бэйэҕит санаатыгар? Биһи санаабытыгар балаһыанньа күн ахсын уларыйан иһэр. Биһи профилактическай үлэлэри, хэрэтии үлэлэрин ыытабыт. Тэрилтэлэри кэрийэммит, туох алдьархай буоларга буолар түгэнигэр хайдах сыһыаннаһалларын, оннук буолбатын туһугар диэн оннук үөрэтиилэри ыытабыт. Аха. Улуускутугар өссө инник хас тэриллии баарый? Ханнык нэһилиэктэргэ? Бу холобура Кырыкыйга диэтибит, Кэнтиккэ да? Уонна өссө? Үс сиргэ пока тэриллибитэ. Биһиги курдук бу биһиттэн ураты өссө икки нэһилиэккэ бар, Кэнтик нэһилиэгэр уонна Оҥхой нэһилиэгэр. Онно эмиэ тэриллэн ити ахсынньы бастакы күнүттэн эмиэ тэриллэн үлэлии олороллор. Аха, сөп. Дьоттон аны атын улуустарга хайдах дьаһанан олороллорун кэпсэтиэҕиҥ. Бүгүн биһиэхэ Инне Семен эбэн бу Владимирович. как раз бу вопрос кэбэн этиим этэ. Бу тэриллиэтон бу республика уопсанан хаҥа. Тоҕо диэхэ муниципалитеттар муниципальнай тэриллиилэр улуустарга олох тэринэ иликтэр. Онон баҕалара үрдээх улахан ону ол хайтахына диэн тэринэн бу пилотный проекка киирэн тэрийдибит. Онон мин бу түгэнинэн туһанан бу Үөһэ Бүлүү улууһун дьаһалтата махтаныам этэ. Кинилэр үрдээх элбэхтэ бу мунньах ыытаммыт үлэ. Ол гынан баран бу быйыл 2021 сыл устатыгар биһиги кэтээн көрөбүт. Инна хаамай главный вопроһа бу үп-харчы өттүнэн кэнэҕэскитин быһаарыахтаахпыт. Бу холобура муниципальнай баһаарынай Үөһэ Бүлүүтэ бу улуусунан тутарга 4 мөлүйүөнтэ наада. Ону боллонтон биһиги де билигин бу үп министерствотын кытта кэпсэтэммит быһыы пара кэнэҕэскитин бу республика бюджетиттэн көрүллэн дотация тугунан кээмэйинэн Үөһэ Бүлүү дьаһалтата түһүөхтээх. Ол онно биллэн туран биһиги кэккэ нормативнай акталары уларытан иһин оҥоруохтаахпыт. Иннинэн билигин ити активнай үлэ буола турар онтон холобура бу маны биһиги иннин ыламмыт үчүгэй хаҕалаатахпытына бу сыл түмүтүүтүгэр тара өрөспүүбүлүкэ элбэх нэһилиэктэриттэн этии киириэхтээх. Бары бэлэм олороллор. Онон буолла бу уолаттар эттилэр дии. Дьиэни уоту тутан бэлэмнээн, онон бу онну үлэлиир дьон наадалар. Кинилэр буола хайаан даҕаны бу баһаар умулууга үөрэ барыахтаахтар. Уонна бу ыарахан уйуктаах массыына ыытарга правала на дьоннор баар буолуохтаахтар. Онон ити кэнэҕэскибит те биһи көрдөхпүтүнэ интен атын бу кыра нэһилиэнньэлээх дэриэбинэлэргэ отдельно олох чааһы тэрийэр сүрдээх ыарахан. Онон буоллаҕына холобура билигин ити добровольнай баһаарынай охраналар били бэйэтин үлэлиир дьоннорбутун биһи манна кубулутаммыт дьиэлээн-уоттаан баһаары утары үлэҕэ киллэриэхтээхпит. Сөп. Павел Владимировичка уонна Степан Викторовичка махтаныаҕыҥ. Бүгүҥҥү эфирбитигэр кыттыбыккытыгар. Үлэҕитигэр уонна ситиһиини баҕарабыт. Сөп. Дьэ, аны бу атын улуустарга хайдах дьаһанан олороллорун кэпсэтиэҕин диэбитим дии. Чуолаан бу бүгүн Нам улууһун Үөдэй нэһилиэгин баһылыга Семен Владимирович кэлэн олороҕун. Эһи нэһилиэккитигэр бу үлэ хайдах барарый? Үтүө киһинэн муниципальный былаас представителэ буоларын быһыытынан оттон бастаан Нам улууһун туһунан кэпсиэм этэ. Улууска уопсайынан алта баарынай чаас баар. Онтон биир ити центры көрөр ПЧ-1 диэн. Онно улахан нэһилиэктэргэ эппиттэрин курдук тыһыынчаттан тахалаах нэһилиэктэргэ 5 МПЧ диэн малочисленная пожарная часть диэн. 19 нэһилиэк баар ыйыппыллаҕына 11 ити баарынай уох чаастара уох нэһилиэктэргэ ДПК диэн тэриллэн үлэлии сылдьар добровольная пожарная команда. Ол онно уоннуу киһилээх олор 330 киһи халбыллан үлэлии хамсыы сылдьаллар булла. Так, онтон билигин туохха тохтуур ыйыппыллахха бэйэм нэһилиэкпэр тохтуур ыйыппыллахха 2009 сылтан эмиэ ити малочисленная пожарная часть диэн тэриллэн үлэлии хамсыы сылдьаллар уон киһилээх. Биһиги оттон ол чааһыгар үлэ-хамнас күүскэ барар диэххэ наада. Баһаарынай чаас уолаттара биһиэхэ ити маан ити этиллибитин курдук профилактика буолла. Баһаар буолуон иннинэ бастаан бастаан уратыттан профилактическай үлэ-хамнас ыытыллыахтаах. Оччоҕуна баһаарга биһи тиийиэхтаахпыт. Ол чэрчитинэн оттон дьаһалта үлэһиттэрин кытта, социальнай үлэһиттэри кытта ДНД үлэһиттэрин кытта холбоһоннор бары ити совместнай участковай кытта рейдэҕэ сылдьаммыт, ыаллары кэрийэммит, Сэрэтэр өйдөтөр эрдэ сэрэтэр үлэни ыытаммыт кыччата сатыыбыт такка уохтаах баһаар диэн. Ол иһин оннук үлэлэр бараллар. Тыа сирин представителэ буоларын быһыытынан этэбин, кырдьык билигин олох-дьаһах ыарахан, үптэн барта тутулуктаах буолла. Дьиэ туттуллар, онтон дьоннор дьэ туох материалынан билигин кэпсэттибит дии. Урукку өттүгэр оттон Госпожнадзор дьиэ тутуллуон инниттэн холуур хонтуруолгаларыта билигин оннук уох дьиэ тутуллан бүппүтүн ол түмүгэр ити араас туохтар тахаллар киһи туохтаспат балаһыанньалара тахаллар дьиэ тутуллан бүппүтүн кэннэ холобур бу онно этиэхэ наада киһи киһи тугу атын атын буллубат да кыанара уон араас провод атыыланар алюминиевай провод медный провод жилата хастааҕа ити миллиметринэн көрөн оннуттан тыа киһитэ көрөн һэм биир били туох хармааны чарааттан көрөн ылар булла ол иһин оттон дьоҥҥо ити өйдөтөр үлэни ыытан иннэ харыстаабакка оттон үчүгэй Аны оттон кистэл буолбатах ол тыаҕа биһиэхэ туохтаах дьон аҕыйахтар туох да кэриэтэ курдук буолла туох диэтибитий лицензиялээх. Ол иһин оттон дьиэ тутан баран бу Уйбаан да Үөдэр да бу Миитэрэйи ыҥыран дьэ давай кэпсэтиэххэ. Кытаат миэхэ материалла көр диэн оннук кэпсэтиинэн булла үксүн тутуллар. Оннук тутан барамма холобур ити закруткалар диэн баар. Те үксэ онтон холобур проводтор холбоһо сирдэригэр эрийэ тутуулар. Онно билигин олох сайдан араас суохтар барыта бааллар. Ол оннуктар өһөпкө туттан, оннуттан биһиги наар этэбит. Өлө-өһүтэ биир ыал аайы холобур огнетушитель баар буолуохтаах диэн. Биир тыһыынча холобур ити 10 литрэ. Оччоҕуна баһаарынай кэлиэн дылы дьон эр дьон кэлиэн дылы любой чүөчэ улахан оҕоттон очаагы умуннарар булла. Сөп итиннэ сыһыаннаах көрөөччүбүтүттэн ыйытыыны ылыаҕыҥ. Алло, истэбит. Алло, үтүө киһинэн. Үтүө киһинэн. Биһи намтан тиийдибит. Бэйэм электрик киһибин иннигинэн маннык этии баар. Бу правительство, министерство, эти пожарный, пожарнайдар министерстволара бригада көрүөн сөп этэ. Осена маны бригада электрика бригада электрика всех. Олор была эти биһиэхэ кэлэнэ манна холобур предписание хуруйан штрафтааман бара алаллар диэбит курдук. Ону буоллаҕына аҥардас билигин хаҥа дьиэ оҕо тутуллар. Ону буоллаҕына били кэрэ аҥардар били кэргэннэр уохтар дьон элбэх буоллаа дии. Иннинэн били грейши кабеллэрин иһин били быһалыы холбооннор иһин ити баһаар барар диэн. Ону оннук биригээдэ баара буоллар пожарнайдарга бэйэлэригэр үчүгэй биригээдэ баара буоллар ити былыргы сэбиэскэй былаастаҕына алюминиевай проводы иһин уларытан автомат туруоран иһин уостанан баһаар оччоҕо аҕыйа этэ диэханыбын. Сөпсөти биригээдэ баар буоллар элбэх алдьархайы биһи сэрэтиэ этибит диэн этте. Итиннэ туох санаалааххытый? Мин санаа этэбин да. Атын санаа буолуо да ити баһаарынайдар диэн туохха тии курдук киллэриэм этэ да. Бу федеральный баһаарынай надзор балаһыанньатынан ити өҥө ник өҥө ник биригээдэ оҥорор туох көрүллүбэт. Биһи ник биригээдэлэри кыайан бэйэбит тэрийэн ник дьоннорунан районнарынан үлэлэтэр туохпут полномочиябыт суох диэн этиэм этэ. Но ол эти холобура тоҕо электрик именно көрүөн наадан ити дьиэ уотун тардарга көрүөн наадатын диэн холобура төһө да бу Семен Владимирович этэрин курдук туох үп туох чарааһыттан көрүллэр диэн электригин холобура сечениетын провод сечениетын именно хастаах хас лампаҕа хас розеткаҕа аналлааҕын билэр диэн этаатыгым ник диэн тириэрдээри гына холобура а так холобура билбэт мээнэ туох киһин ким хайдах биэрэринэн ылар. Баба уже алюминиевый провод ылан тахыан сөп. Хотя блин булааны бары уже медный проводка көһө дьаут туох онну курдук этиилээх этиэм этэр. Онно биир туох баар саҥа туох хамсаан барыах курдук буолла да ати көрдөххө билин правительство дьаһалынан социальные контракты диэн үлэ бара турар ди түөрт хайысханан ити федеральнай хаччы онно республиканскай хаччы онно ити биир көрүҥүнэн кыаммат ыалга ити проводка уларытыыта киириэн сөптен эппиттэрэ ол онно мин ити коллегалар баранаан баһылыктарга этиэхпин баҕарабын иннэ биһиги үппүт хаччыбыт күрдээх кырыымчык а так биһиги ити муниципальный сельвой программа ылынаммыт ити эмиэ кыаммат ыаллар өттүлэргэ ити маан эппит извещатель диэбиттэрэ ди Былырыын холуур түөрдүүн иккини туруорбуппут. Быйыл улууспут баһылыга Юрий Иннокентьевич өйөөн, көмөлөһөн, холобур нэһилиэктэринэн эмиэ аттарбыттара. Биһиэхэ 12 штука кэлэн эмиэ оннун булбута. Хайдыы баран иһэр. Билигин ити ЖТМ модуль диэннээх баарына чааска телефоҥҥа кэлэр ол холобур онно. Онно холбонноҕо дии. Сөп өссө биир көрөөччүбүт эрийэн кэллэ. Алло, истэбит. Үтүө киһэнэн. Саҥарыҥ. Дорооболорун. Киэһэнэн бу Булуҥ улууһуттан Көп нэһилиэгиттэн Лаптевтар муораларын биэрэгиттэн Баһылай Уйбаанабыс Бурцев диэн тиийдим. Бөһүөлэгиттэн бу хоту улуустарга холобура быйыл саамай экстремальнай кытаанах условиялаах, күүстээх тыаллаах, үрдүк уукутутугар олорор дьон быһыытынан баһаарынай чаас тэрилтэрэ уруссуйуу сэрдэҕинэ манна бөһүөлэктэр аайы барыта баар этэ. Туох баар салтыган буоллун, тыалга дьон сүттүүн, ууга дьон оһоллоннун, уот буоллун, барытын ол чиэрэс көмөнөн барар этибит. Ону барытын бу Союз кэнниттэн суох оҥорбуттара. Аны биһи буоллар бу 19 сыллаахха бу нэһилиэк сэбиэтин депутата, улуус депутата буоламмыт үлэлии сылдьаммыт, аны көрдөһөммүт, маны бастанабыы киниэххэйин бу ыксал түгэммитигэр аны өттүттэн көмө кэлбэт балаһыанньатыгар бэйэбит ис күүспүтүнэн ол таас көмөтүнэн дьону көрдөөн, ууттан быыһаан, баһаартан аһааттан эмиэ умулларан көмөлөһөн, туох баар өттүгэр барыта бэйэбит испититтэн, баһыт өттүттэн көмө кэлбэт балаһыанньаты бэйэбит быһаарынар кыахтаах урукку курдук олорорбут туһугар биһи маҕанныгы тэриниэххэйин диэн көрдөһөн көрбүппүт. Ону буоллаҕына туох да эппиэт кэлбэтэҕэ, концовкатыгар бу көрүллүөҕэ, көрүллүөҕэ диэн баран бу боппуруос сүппүтэ. Туохха билигин ити боппуруос өссө хаттаан сөргүтүллэн, дьон туһа экстремальнай условияҕа маннык кытаанах тыаллаах, куустаах, уулаах, хаардаах, баһаардаах, сүтүүлээх, оһоллордоох сиргэ бу хаттаан тэриллэн, дьон туһугар диэн аҕыйах таһыстаахтаах буоллар тэриллэн үлэлиирэ буоллар диэн бэйэм баҕа санаалаахпын. Сөп, махтал. Уонна буоллар бу уот барыытыгар ити аҥардас туох мас дьиэлэр эрэ умайыылара диэн ити умайыылара ити биһи бэйэбит ити технически өйдөбүлү оһохпутуттан уонна буола бу билиҥҥи аппаратуралар бары бааттара улааппытыттан онно пробаппыт эппиэттээбэтиттэн онно бэйэбит элбэҕи холбооммут ноҕурууска биэрэрбит түмүгэр уонна табахтар окуроктарын тойдорун онно манна түһэттээһиммитигэр отто дойду киһи барытын кыайан ыстархуопкаламмат бу быһытын ити оһорох өттүлэрэ бэйэбит бэйэбит сыыһа-халты туттуларбытыттан бэйэбит технически грамотнай оһохпутуттан олохпоҕо үттэ диэн бэйэм толкуйдуубун. Онон барыта бу мас эрэ дьиэлэр умайаллар, бу кини сыыһа туттууттан иҥин диэн буолбатах. Бэйэбит итиннэ эмиэ сыыһа туттуларбыт, бэйэбит киирэн биэриилэрбит үгүс өттүгэр бааллара буолуо дии саныыбын. Бэйэм урукку баһаарынай чааска хойус эрдэҕинэ үлэлээбитим. Бөһүөлэккэ баар эрдэҕинэ, онон ити балаһыанньалары специально үөрэнэн хайаан үчүгэйдик билэн, көрөн олорор киһи быһыытынан бу бар дьоҥҥо хотун условияҕа көмөлөһөргүт буоллар диэн баҕа махталбын тиэрдэбин. Сөп. Аха, махтал дьэти бу Арктика, ону хоту улуустарга. Хайын нэһилиэкпин диэтэ. Булунтан эрийдилэр. Булунтан диэ. Оттон в принципе биһиги булун улууһун кытта сүрдээх активнайдыы үлэлиибит. Бастатан туран биһиги комитеппит председатель онну куратор. Иннинэ элбэхтэ сылдьабыт кэлэбит. Онон миһаныахпар истэр буолан комитекка өссө обращаться гынан хөп. Биһиттэн бу бүгүҥҥү кыахпыт уонна тэрээһиммит быһыытынан көрөммүт үлэлиэхпит. Биһиги тунан кэпсэттибит дии. Ханна хайысханан кэнэҕэскитин хайдыахпыт диэн. Холобура эмиэ эбэн өссө тугу этиэх көһө. Бу Тэбиллэн туран, бу маарына этэн аһарбытын били барыта анализтанар диэн. Хайа улууска баһаар элбэҕий, хайтах кини барай, хайа сирдэргэ буолар иһин диэн дии. Онон холобура бу тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар улуустартан бу Мэхэ улууһугар үрдээх элбэх этэ. Онон бу бүгүн холобура бу Мэхэ Хаҥаласта үрдээх үчүгэй туга хаалаатылар. Эмиэ муниципальный тэриллиилэр. Улуустарын баһылыгын тугунан дьаһалынан бу жизнеобеспечение холбуйааччыта хамаанда оҥорон, ол быһыр бу федеральнай улуус ыланнар билигин аҕыс күн устата бэйэлэрин нэһилиэктэрин кэрийиэхтээхтэр. Ол онно кинилэр аан бастатан бу баһаар өттүттэн сэрэхтээх буолууга ити электрохаһаайыстыба да буоллун, дьиэ тутуута да буоллун, бу хааска халаан уутуттан, те элбэх көрүҥүнэн сылдьаннар надзорнай куду илиидэ оҥороллор эбит. Онон то холобура билигин туох олохпут арыйда олоруйан турар санаатын даҕаны эн ханны баа тылтаатиэн кинини бэрэбиэркэлээн эппиэтинэскэн тардыбаккын. Биһи холобура бу надзорнай үлэбит түмүгүнэн сыллааҕы былаан оҥороммут ону прокуратура иди баттаатаҕына баран көрөбүт. Бу Аян Лукич как раз этан аһарбыта дии. Холобура улахан баһаар буолар буоллаҕына бу нэһилиэк баһылыга бэйэтигэр былааннаах буолар. Чрезвычайная ситуация буолла. Дьыксаллаах быһымайгы. Онно дьэ хайта бу действие оҥоронно хайта бары биир бэйэлэри көмөлөһөннө таххан ол ыксаллаах быһыыны туора тутуһунан. Ол оннук былаан бу ыксаллаах быһымайгы быһа хаһырынан халаа кэлэн бигэргэнэр. Ол туора итэҕэстээх буоланы көннөрөллөр, онтон дьаһаҥаттан бигэргэнэмэн кинигэ уурулла сытар. Холобур халаан да буоллун, баһаар да буоллун, кинилэр ону дьөркө тоҕоннор, ону үлэлээн барыахтаахтар. Холобур ити быйылгы буолбут баһаардарга биир эмиэ ити үрдөөттөн барыбытыгар ити как раз бодобуоска боппуруоһун ыйыта сылдьыбыттара дии. Бу баһаарынай массыына кэлэр уута түгэнник бүтэр кини. Онно били бодобуосканы эрээн биэрэннэ дьэ түгэнник кини постоянно үлэлии туруохтаах. Оччоҕо баһаары умуруу көдьүүстээхтик барар. Онно холобура бу быйыл Өлүөхмэ буолбут били элбэх квартиралаах хас квартиралаах этэ. Хүббэ хүббэ алта ду. Улахан квартиралаах дьиэ баһаар буолбута. Ол онно чугас баай гидрант турар эбит. Ол аата бу уу ситимнэри холбоммут онно холбоннун диэн ыстанан барыахтаах этим. Онтуктара үлэлээп буолан били ыраах эттен де бу буланнар хүддэ оһоннук үлэлээннэр умурбуттара. Онон то хомуйуох иһин эмиэ киһи өлүүтэ тахыбыта. Онон буоллаҕына дьэ онтон иһиэттэринэ билигин улуус депутаттара мунньахтары көрөннөр билигин туох баар куорат үрдүнэн баар Өлүөхүмэ куоратын үрдүнэн баар гидраннары чөлүгэр түһэрэн үлэлээбэти. Эбэтэр буоллаҕына наада эдэргэ эбии туруортааһын иһин хөксөтөннөр үлэлииһин дьаллар. Холобура этими үрдээх баһары мурууга бу оройуон кииннэригэр үрдээн нааллаах диэн. Оннук төһүү буолар бөҕө буллаа дии. Эп биһиэхэ көрөөччүбүт эрийэн кэллэ. Истэбит. Алло. Алло, дорооболорун. Дорооболорун. Мен бу тааттаттан эрийэн кэллим. Сөп. Туох диэн холура баһаар буолар иттэрэ биллэр да холура счетчиктан, автомат аттыттан, бүтэр оһох аттыттан, плитка аттыттан буолар. Дьонно ити хаһан эрэ телевизорга омук ирин көрдөрбүттэригэр туох эрэ аппараттар баалар. Маннык кубик курдук бэйэтэ онно автономно турар, ылаҥын холбоон миэхэ. Ол турдаҕына били ол розеткаттан замкнигынан буруо таҕыстаҕына дуу, уот умайдаҕына дуу бэйэтэ онно иһигэр порошоктаах дуу, пеналаах дуу дьэ онтугатын ыһан биһэр. Оннук аппараттар биһиэхэ бу Саха сиригэр бааллара дуу, хайдахтар үчүгэйдэрэ эбитэ дуу, баар буолуохтарына ол туһунан кэпсииргит эбитэ буоллар киһи бэйэтигэр ылан холура туруорунан бэйэтин көмүскэниэ да буоллаҕа дии. Суох бириэмэ бүтэригин. Дьэ, Эдуард Игнатьевич тиийдигэ хоруйдуоҕум. Вопрос иһин махтал. Ити туох билиҥҥи үйэҕэ ити аныгылыы аныгылыы туохтар тахсыбыттара. Тут тэриллэр диэххэ Перестикер. Перестикер диэн ааттанар. Ити микрокапсулированный огнетушитель диэн буолар. Аны бу оннук тэриллэр билигин бу Саха сиригэр маҕаһыыннарга атыыланаллар. Туох специализированнай баһаарнай оборудование уонна баһаарнай техника маҕаһыыннарыгар баар буолар диэн. Бааллар аха бу Дьокуускайга атыыланаллар. Оннук ол пиростикеры туохха туттуллар. Именно туохтан хаалан электроприбордарга обычно электрическай розеткаларга сыһыарыахха сөп туохха электрическай щиттар коробкаларын иһигэр уонна электрорубильниктарга билин инник тэриллэр бааллар аха ити туохтур именно температура например замыкание буолан температура улааттаҕына үрдээтэҕинэ кини туохтур газ выделяйдыр газ таһаарар именно инертный газ ол инертный гааһын били кислороду вытесняйдан именно возгоранияны умулларар диэххэ сөп именно для тушения туох именно пожара в начальной стадии курдук буолар Сэрэтэр курдук. Сөп. Билигин өссө биир ыйытыгы көрүөҕүн дьиэ баһаарын хайдах аҕыйатыахха сөбүй диэн дьонтон ыйыт дьон санаатын истиэҕиҥ. Туох профилактический үлэ ыытыахтарын наадабыт. Кимнээх? Пожарный надзор игин диэн барбыт. Отону дьон билбэтитэ инник тахсарды. Оннук энетте. Ата туора маннык лекциялар ыытыахха сөп. Оннук ханнара бесплатный типа. Контролга буоллахтар эди. Ити тохтар электрокомпаниядан ту кимнэҕэ оҥорор дьоннор. Ото баһаарниктар ону манна сигнализация оҥорон биэриэхтэрин наада буолуо. Аныгы били приспособлениялары. Оччоҕо иһин туох эрэ көмө баар буолар буолла. Манна хас биирдии киһи бэйэтэ өйдүөн наада буоллаа дии. Хас биирдии киһи тугу олоххо безопасноһы уонна дьиэ кэргэнин, оҕолорун доруобуйаларын туһугар безопасноһы бастакы очерт тутуохтаах. Онно онно билиитэ, көрүүтэ киэҥ буолуохтаах. Онно билэх, көрө сатыыра, оннотон эрдэттэн дьаһанара ордук буолаа дии. Обстрел сэрэхтээх буолуохханана барытыгар уонна ну будь ко всему внимательным. Бух сигнализация эрдэттэн туруоруохтаах ыйым буоллаҕа дии чааһынай дьиэҕэ. Онон кырдык ответственный буолуохха наада буолах. Сөп, билигин өссө биир көрөөччүбүт эрийэн кэллэ. Алло, истэбит, эмиэ этиилээх бэйэтэ. Алло. Алло, истэбит, аха, үтүө киһинэн. Дорооболорун. Мин туох диэн этэр мин этиилээхпин ити биһиэхэ туох Аһаа, сөп, саҥаран иһиҥ. Алло, алло. Иһиллэр, иһиллэр. Дорооболору. Маннык диэн мин этиилээхпин. Саҥаран иһиҥ. Аһаа, истэбит. Биһиэхэ буллаҕына баһаарнайдар памятка түҥэтэллэрчи. Ону буллаҕына биһиги үксүгэр били быраҕан кэбиһэбит эбэтэр ханна эрэ ууран баран умнан кэбиһэбит. Ону хайыыбыт били ону кытта тэҥҥэ маннык номер биэрэллэр эбитэ буоллар диир. Ол номеры киһи аан аттыарыйаан кэбиһэр, оччоҕуна били ыксалга киһи ыксан хаалар быта обычно. Онно көрөн кэлик эриэн сөп буллаа суһаллык. Сөп. Аха. Махтал. Чэ, онто аха, итинтэн сиэттэрэн бу холобура кутталлаах быһымайгы үөскүүр түгэнэр киһи хайдах дьаһаныахтааҕай? Ыксаан хаалбакка. Вот эти аҕыйах тылы ити херитүүлэтиирэ метиэххэ наада биһи билигин онтон бу баһаар элбээбитинэн онно бу киһи өлүү элбэҕинэн хибээстээн ханнык миэрэлэри ыламмыт кэнэҕэскитин үлэлиибитий диэн тон элбэх мунньахтары ыыттыбыт. Уну ыытабыт даҕаны оннуттан билигин арыы дэсилини хөргүппүт киһи хаҥалыы хараҕынан диэн былаанны ыһдьабыт. Вот холобура ити листовкаларбытын уларытыахпыт. Вот бу телевидениены эн таһаарыга эмиэ арыйда хаҥалыы көрүүлээстидэ гын оҥоруохпут диэн былаанныыбыт. Онно буоллаҕына таһаамай главное туох бу биһиэхэ холобура бу республика государственнай баһаарынай комитетин сүнньүнэн 74 инспектор эрэ үлэлиир. Вот ити это эдэр дьоннор, үксэ дьахталлар үлэлииллэр, баһаарынай үөрэхтээх дьоннор. Кинилэр бу улахан оройуон иин кинилэргэ уонча тыһыынча киһи олорор, ону дьэ бу икки-үс киһи дьэн кэрийэллэр. Бу хамнастаах үлэһиттэр. Кинилэр дьэ сылдьан бу этэргэ электрохаһаайыстыбаны көрөллөр, дьиэ-уот туругун көрөллөр, дьону кытта бэсиэдэлэһэллэр, листовка түҥэтэллэр. Уонна тааттан ити оҕолору кытта үлэ ыыталлар. Профилактическай. Оҕо кыра эрдэҕиттэн били баһаар туһунан иин билиэхтээх диэн. Ити үлэбитин кэҥэтэммит уонна ити дьоннорбутун хайтара материальнай эмиэ көҕүлээһин көҕүлүөххэ диэммит оттон конкурстарын ыытарга былаанныы сылдьабыт. Бэйэбит инспектордыбыт сиргэ туора эмиэ ким бастыҥ бу инспекторы диэн эмиэ туора ыытыахпытын оттон узонну бирикээсин ылыныахпыт. Вот иннин онтон ити үлэни күүскэ ыытыахпыт диэн былаанныыбыт. Онон ол көдьүүһэ төһө кэлэрин бу арыйдаччатабыт туһуох диэн онтон онтон эппиэт ылыахтаахпыт биһиги. Вот. Итинник үлэлэр буолаллар, онон ити ото барыта үпкэ харчыга тиийэн киниҥнэр. Биһиги буоллаҕына буддук. Биһиги байыастарбыт хукка киирэн кинилэр эбээһинэстэригэр баһаары эрэ умурууру бар. Оннук баатта баһаар умуруохтаах. Кини любой ханнык баҕар түүн оттото баһаар сигнала киирдэҕинэ аанын хантахан тиийэн онно дьэ бу бойбуой туох наряд тиийэн умуруохтаах. Биһиги буоллаҕына онно арыйда эмиэ уларытан уларыппыт киһи диэн былааннаахпыт. Онон биһиги бу коллегаларбытын кытта уонна биһиги регламентын иһин барытын чуолкайдыы дьоммутун ыксаллаах быһымайгы управлениены кытта үлэлэһэммит. Биһиги байыаста бу сууккаҕа үлэлии кэмнэригэр бу профилактическай үлэҕэ хаттары сыһынналлар диэммит эмиэ санаалаахпыт. Урукку кэмнэргэ оттон ол төлөнүллэр этэ. Төлөөн тураммыт биһи байыастарын барытын таһаарар этибит, онно тэһин күдьүүстээх этэ дииллэр гынан маантан били биир киһи үлэлиир чааһа аһарыат биир иҥин диэн били үлэ трудовой инспекция өттүттэн кыра туохтар хэмэлээһиннэр иин баа буолан тохтоон турардаахпыт. Ол онтукпут билигин үөрэтэ сылдьабыт, онон бу биһиги баһаарынай улууспут салалта этэннэ этии этиэхтэ онтон үлээн барыахпыт диэн баҕалаахпыт. Сөп, биһиэхэ өссө биир көрөөччүбүт эрийэн кэллэ. Истэбит. Алло. Алло, истэбит, аха. Мин биир ыйытыылаахпын уонна этиилээхпин. Сөп. Хаҥарабын да? Аха, истэбит. Бу Горнайтан аҥардым дьаакынап диэммин. Ити үксүн буолла тыаҕа уонна ити куоракка ити мас дьиэлэргэ китаастаахтарга өссө куоракка били наһаа ылтаһанынан ити били обшивкалаабаттар. Онтон буола бу улуус кииннэригэр, бөһүөлэктэргэ дьон дьиэтин киэргэтэн эбэтэр администрациялар дьиэлэри хаарбах ити китаастаах дьиэлэри кыраһыабай оҥороору тимиринэн ылтаһанан обшивкалыыллар дии. Итинник дьиэлэр умайар түгэннэригэр хаһан да быыһамматтар, мин көрөрүм тухары. Уонна киһи былдьаныылаах буолар. Тоҕо диэтэххэ салгын үөскээн наһаа түргэн умайар. Итиннэ мин хомойорум диэн баһаарынайдар кэлэллэр даҕаны таах ууннан эрэ ыстараллар. Былыр буоллааттан Багыр диэн баар буолар. Эбэтэр ол курдук тэриллэр, аныгы тэриллэр баар буолан, ити ылтаһыннары хараазы тоҕута тардан уунан сыраллары быдан көдьүүстээх буолуо этэ. Билигин бу көрөмө тураллар. Уту бу бэт билээт бу тыаларга бара баһаардар барыта ити ылтаһын дьиэлэргэ барда даҕаны умуллубат. Онто ылтаһына уох дьиэ буолла да муллар. Икки этээстэн биир этээстэн. Сөп Аял Ануфриевич. Онтон этиэхпин наада. Тимирин эппит тимиринэн хабаллара, кыргыбай оҥороллоро диэн тон профлист буолуо. Уот барарыгар ол профлист олох күүскэ мэһэйдиир умулларарга. Ону ол билигин даҕаны пожарный багорда диэн бар, уруккутун да курдук ханна да суох гымматахпыт. Онон же ол же обшивкалары бартан уһулууллар. Уонна хайдах умулларалларынан, хайдах кииринэн, хайдах уот барарынан көрөллөр. Ити хэпкеттигит ула обшивкалаах дьиэлэр түргэнник умайаллар. Обшивка быыһынан ханан хайаҕас халгын киирэртинэн олох уот куота турар. Ону ситэргэ наһаа ыарахан буолааччы. Дьоннорбут баһаарнайдар инне бары үөрэнэн хайдах умулларалларын барта хатыыллар. Но хомол тоҕон курдук Обшивкалаах дьиэсин биир умулларага ыарахан буолар. Умулларарга олох олох. Очоҕуна дьиэҕитин обшивкаламан диэн этиэххитин сөп буллаҕа да? Оттон ону билигин билигин ити иннибэр эппит дьоннор курдук чааһынай дьоннорго хайырга наһаа ыарахан. Кинилэр бээлэрэ бээлэрин дьиэлэрин хааччыйаллар, бээлэрин төһө кыаналарынан, бээлэрин көрүлүн үптэринэн бээлэр көрүнэллэр. Сөп ото чоҕуна бу киһи олоҕор кутталлаах быһыы-майгы үөскээбэтин инниттэн хайа баҕар түгэҥҥэ чоҕуна бу нэһилиэнньэҕэ иһитиннэрэр, сэрэтэр үлэ булгуччутук барыахтаах диэтибитти. Оннуттан түмүккэ сүбэ курдук көрөөччүлэрбитигэр биэриэҕин эрэ. Биэриэбит бүтэрэ чугаһаата. Баһаары бу дьиэ-уот баһаарын хайдах аҕайатабытый диэн? Бу дьиэ-уот баһаарын аҕайатарга этиэм этэ, быйыл бу муус устар бастакы күнүттэн свод правил киирбитэ. Ол эбэтэр билигин первый муус устар бастакы күнүттэн проектанар элбэх квартиралаах дьиэлэр булгуччу баһаарнай сигнализациянан хааччыныахтаахтар. Чааһынай дьиэлэр буллаана биитэр туонан автономнай извещательнан хааччыныахтаахтар. Очоно биирдэ кинилэр анал көҥүл ылаллар бу дьиэни дальше үлэҕэ киллэрэргэ диэн. Ити уллаана туһаайан этим это именно бу маннык тэрилтэлэргэ муниципальнай тэриллиилэр, сорох муниципальнай тэриллиилэр инник көҥүлү биэрэн олороллор. Тон кинилэр көҥүл биэрэллэр. Вот, онно ити инник сигнализацията хуох биитэр инник автономный пожарный извещателя хуох дьиэлэри булгуччу туппат, приемкалаабат гына хайыам этэ. Чоҕуна холобура кинилэр инник сигнализациянан оборудованный булана хин туох били время обнаружения кыччет булла. Киһи куотарыгар хайыыргар хин время берете диэн хайыым. Ити эмиэ оруннаах быраабыла киирдэ быйыл. Аха, Ял Ануфриевич. Күндү хахирин олохтоохторо. Этиэмете бэҕэтин харыстанан, бэҕэтин бэҕэт чугас дьонноргутун үөрэнэн уонна бэҕэтин харыстанан. Мин булаттан туох диэн этиэмете бу тон биһи олохпут хаамыта биир көстүүтэ буоллаҕа дии. Баһаар буола турар. Онон биһи аччатарбытыр буоллаҕына бу олохтоох дьаһалталар үлэлиэхтэрин наада. Мин олоо инне диэхинибин тоойуоха кинилэр территория сылдьаллар, дьону эргини кытта билэллэр. Ол үлэнэн тон бу биһиги баһаардан хулус буолабын кытта хүрүннэһэн, быксаллаа быһымайгы баһаардан хулус буолан кытта хүрүннэһэн бииргэ үлэлиэхтээхпит. Холобура ити бүгүн Мэҥэ десант курдук ириидэҕэ дьоннорун ырытыннаран, оннуттан кырдьык даҕаны туор улахан этэргэ дылы тэрээһиннэрин тэрийин кыахтаахтар. Бу оскуола оҕолоро буоллун, кырдьаҕастарга буоллун, эбэтэр үлэлиир дьоннорго оччоҕунан бары бииргэ үлэлээтэхпитинэ кыайар кыахтаахпыт. Биһи буоллартан туох кыах баарынан бу биһиги бэйэбит үлэбит сүнньүнэн, туох баар кыаллараттан көмөдөттүнэн оҥоро хатыахпыт этэ диэн этэбит, оннуттан онну үлэлиибит күнтүүн. Сөп, олохтоох дьаһалтаатыттан оттон биэхэттилэр. Оннуттан этиэхпин наада, билигин бары истэ олорор буолуохтаахтар. Эһиги үлэлиибит, үлэлээбиппит, үлэлиибит, уонна өссө да үлэлиэхпит диэн. Оннуттан туох буолуо? Человеческий фактор улахан оруолу оонньуур, хас биирдии киһи сыһыана. Ол иһин оттон дьиэттэн таххан барыыга дьиэни-уоту барытын көрөн, арааран, кыра оҕолору хаалларбакка диэбиккэ дылы. Онно ити маҕан эппитим курдук кыратык биир күн продукталаабакка огнетушитель ылан хас биирдии дьиэһигэр огнетушитель баар буоларын кыратыгар умулларан улаатыннарбат курдук гына дьаһаннаххыттан барыта этэҥҥэ буолуо диэн хас биирдии киһи эппиэтинэстээх буоллаҕына. Оттон убаастабыллаах Саха сирин олохтоохторо. Оттон бастакыннан туран оттон туох буолар. Биһи быраабыланы бары тутуһуохтаахпыт. Онно эппиэтинэстээх буолуохтаахпыт. Бүгүҥҥү биэрэбит түмүктэнэрэ кэллэ. Барыгытыгар махтал. Уһун маай өрөбүллэригэр оттон сэрэхтээх буолуоҕун баһаартан. Онно хас биирдибит эппиэтинэһэ бэйэбитигэр сүктэрэллэрин өйдүөх тустаахпыт. Көрсүөххэ диэри.